英國外相卡麥隆表示講，佇加薩走廊停火了後，就會正式承認巴勒斯坦國。另外，針對約旦河西岸的這个攻擊案，美方這馬是制裁四个以色列的男性，顯示美國對以色列是愈來愈不滿。英國外交大臣卡麥隆七日訪問黎巴嫩來灣河地區緊張局勢時陣表示，英國袂佇哈馬斯猶原佇加沙時陣認可巴勒斯坦國，啊，毋過佇以色列佮巴勒斯坦領導人繼續談判時陣，英國都可能承認巴勒斯坦國。 Britain, along with other countries, would recognize Palestine as a country and recognize Palestine at the United Nations. And what I'm saying is, of course, that can't come at the start of the process, but it doesn't have to be the very end of the process. 這話事實上是將佇29的一場演講所講的閣講一擺。卡麥隆表示，朝向解決問題事態正做好較真實的時陣，這就是應考慮著的情形，予巴勒斯坦人有走向閣較美好、有家己國家的未來。英國、美國佮其他西方國家支持兩國方案，也就是佇約旦河西岸佮加薩走廊建立一个巴勒斯坦國，佮以色列並存。啊，毋過一直無實際談判。以色列總理納坦雅胡公開拒絕接納巴勒斯坦國建國的存在。美國拜登政府稱制裁四个予人指控參加約旦河西岸屯墾區暴力活動以色列查埔人，這顯示美國對以色列總理納坦雅胡政策愈來愈不滿。 This is a signal to those officials in the Israeli government who openly support and facilitate such violence, including Itamar Ben-Gvir, who supply the weapons to these people who perpetrate. It's a signal to the whole world how seriously President Biden takes this violence against the settler violence against Palestinians in the West Bank. 白宮聲明，這个命令是對攻擊或者是恐嚇巴勒斯坦人，或者是奪取𪜶加薩人實施金融制裁佮簽證限制，主要是促進以色列人佮巴勒斯坦人的和平佮安全。以色列表示，這制裁無必要。納坦雅胡辦公室聲明，以色列佇任何所在，攏會對所有違法者採取行動。公視新聞黃文玲編譯。